El ejercicio que vamos a explicar ahora es el bird. Este ejercicio normalmente se suele hacer con un patrón cruzado, pero nosotros lo vamos a hacer desde el mismo lado. ¿Por qué? Porque vamos a buscar activar la musculatura del core y que sea un ejercicio antirrotación. Con lo cual, el ejercicio consistiría en lo siguiente. Con una base, si tenemos un sujeto, un deportista o en nuestro caso un individuo de 40-60 años que tiene más nivel, podemos estrechar la base de apoyo. Con lo que tendría que hacer muchísima fuerza para evitar girar y hacer el ejercicio. Si es de menos nivel, sí que puede mantener una base más amplia en la que pueda conseguirlo. Tenemos que, antes de que haga el ejercicio, tenemos que empezar diciéndole que debe cambiar el peso. Cuando suelta la mano, suelta la rodilla, tiene que cambiar el peso porque si no va a ser imposible que haga este ejercicio. Entonces el ejercicio quedaría de esta manera. Cambiamos el peso, vamos y volvemos a apoyar. Es importante cambiar el peso, pero debemos de evitar realizar demasiadas oscilaciones y compensaciones. Los errores en la técnica de este ejercicio, que no pueden considerarse errores, sino cosas a controlar o a evitar, son que cuando soltamos en la mano y en la rodilla y cambiamos nuestro apoyo a un lado, sí que es inevitable compensar realizando un giro, aunque debemos minimizarlo. Lo que no debemos intentar es también realizar oscilaciones en el plano sagital en forma de flexión. Debemos de intentar ir en un bloque, ahí, tocar y volver. Tenemos que decir también sobre este ejercicio que es un ejercicio que iría más orientado hacia, dentro de ese abanico que manejamos en nuestro trabajo de 40-60 años, iría dentro de personas activas o de las más activas de nuestro grupo y de las más jóvenes, porque este ejercicio es bastante exigente. Dentro de la vida cotidiana, la transferencia que puede tener a acciones no es tanto en forma de acciones, sino en forma de la reactividad que nos va a producir el trabajo de esta musculatura a la hora de cuando tengamos algún tipo de inestabilidad o algún movimiento que tengamos que utilizar y estabilizar con nuestra musculatura del cuerpo.